out, homie. What the shit? Him. I love violence. Wild fools like oh, look, a gat. Should've stayed at home. Hey, it's OG Loc, homie, and I'ma kick a little something like this. Hey, yo, when I come through up in the place, you don't want me to come with a gun in your face. I spit it hotter than anybody in the world could do. That it's shit like sucks. Damn, my shit was whack. Hey, what's happening, Lo? Hey, Carl, what up, man? Hey, dude, you ever thought about getting a writer to help you out with this shit? Yeah, I did. But who, homie? Who? Shit, I ain't in the rap game. You know, that ain't my thing. But, we have to think about something. Man, How about if I get somebody to write something for me, only they didn't know about it? what? I think I just might have found a ghostwriter. I become the reciter, all-nighter, all-writer. Mad Dog's rhyme book from his home in the hills. Mad Dog's rhyme book? Man, you said you helped, Carl. Come on, man. I'm hot like fire, all-nighter, all-writer. When I kick it, I'll I do spit it, I hit it. anything, homie. I swear that. Okay? Go, goddamn! No puedo tanquear. Pero qué primero tengo que
tipo de misiones justo. ¿Sabes? Justamente y justo en el que entré en la cuerda, ¿no? Después no se me entregan.
got what you wanted. Holmes, you ice cold, dude. Hey, I'll catch you later. Peace, homie. I sold my soul to the devil. What's happening? Don't try to hit me up with that ghetto battle, boy. Officer Tenpenny, how you get my number? Ways and means, you piece of shit. Hey, excuse me. Local around here? What? Who? You want friends with them? Low. Is he available for communication? Low, what's up now, man? When the man drove so far, just left the burger shop. Called 10. Said he was headed over to the musical. Good looking. I'm gonna see if I can catch up with him. Hey, what the fuck are you playing at? Guess what? I don't give a damn. I'm all about the hip hop. Stick on the beat.
Esta misión tenemos que matar al señor este. Ahora sí. Ahora ustedes ya saben la misión que me van a hacer. Voy a explicar porque se me cansa de explicar. Pero a CJ se le ocurrió a matarlos o ahogarlos. El muelle está por acá, cerquita. Y cerquita del McDonald's de Oxylock. Así que bueno. Los guardias son malos, no sé. Bueno, hacemos así. Es muy rápido. Y en 3, 2, 1 sueltan el coche. Bien. ¿Qué? Pero si esto nunca pasó. ¿Qué? ¿Qué? Pero si esto nunca me pasaba a mí. Pero qué mía, ¿por qué se... Te juro que odio este juego, Amigo, no, me lo hicieron de gusto. Pero... No, me lo hicieron de gusto, amigo. No puede ser este juego de mierda, no me puedo hacer esto. A mí nunca me pasa esto. No te la respuesta, no importa que te lo pongas de mierda. No, amigo, te juro que esto era insólito, amigo. Nunca me pasó eso ni mi puta vida, boludo. Y justo tiene que pasar esa mierda. Ni sabía de eso, boludo. Creo que ni nadie en el planeta sabía esa cinemática que te van a cagar a tiro. ¡Pinche loco! No sé qué mierda había pasado ahí, no sé. Justo el pelotudo también antes se había chocado. No sé. Mejor que estoy, boludo. ¿Para qué me cagan a tiro, forros de mierda? Hijo de mierda, boludo. Eso le digo que nunca se ponga una casa acá, boludo. Se lo compran, justo hay una parte, justo no sé si me acuerdo. Una parte que a partir de ahí, porque los vallantes te miraban, pero como que te hablaban. Pero no sé, cuando más avanzas en la misión, como que menos te quieren y te van a empezar a cagar a tiro. Creo que esta misión yo la conozco y creo que es una de mis favoritas. Porque tipo, tenemos que ir vestido y todo así, y eso me gusta, amigo. Parece como que, no sé, una fiesta. No sé, me gusta porque pone toda. Yo le voy a hacer caso, vamos a gastar plata. Mira, acá todo. Ain't that a shame? You've been knocked out the game. Let Epsilon tame your follicles. No, tiene un cofre. Chicas, unos pantalones. Nodes, man. Este cachete. There you go, Uncle Brother. Y el rubio está re vivo. O sea, la plata que tengo ahora es suficiente para comprar todo. Ok, podemos ir a ese, pero vamos a ir al...
poco de... Vamos a hacer que estemos facheros, amigo, no podemos ir así. Hey, CJ, roll up. Hey, those güeros think they own everything. Igual ahora nos vamos a comprar algo y como la policía es tan estúpida. No sé, tipo es como que nos compramos. Bueno, en GTA en la PC es más estúpido aún. Porque acá nos compramos el reloj y ellos saben quién somos. Pero allá en el PC te compras un reloj y no te diferencian, ¿entendés? Vamos a ver. Voy a parar. Getting high the other night, and I'll tell you what. Está cheta esta. Que no me equivoco ahora a las 6. Always a pleasure, sir. En esta misión tenemos que tener buenas armas. Y te voy a enseñar. Porque en esta misión. En esta misión, chicos. ¿Sabes qué pasa? Hay los coches son como invencibles, digámoslo así. O sea, es muy. O sea, son inmortales solo por esa misión. Y les enseñaré. No, esto no me gusta. Les enseñaré cómo hacer que tengan el auto invencible. O sea, que todo lo que destruyan. O sea, todo lo que disparen le va a ser imposible. Así que bueno. Vamos a ver esta me gusta. Y vamos a la fiesta. Tipo es. Cuando ahora tenemos a los tiros, porque estamos en la fiesta y justo vienen a los valles. Hay unos coches que son invencibles, o sea, que no se van a poder ni romper, amigo. Así que si usted lo puede guardar en el garaje, nunca se va a romper, amigo, por estilo. ¿Ves cómo baja el... Es como que... Un poco porque después ya saben qué pasa, que vamos vale para... Bueno, a ver qué armas tenemos. Creo que no tenemos metralleta, vamos a buscar ahora. Sí. Vamos a poner rápido, ferro. Bueno, está, CJ está muy pelotudo, chequese, ¿qué crees que le digo? Rápido, corre. Andate a cagar. No, que se vaya a cagar el juego de mierda, pero vamos a esperar hasta que arranque la misión. Ahí va, chicos. Se siente avergonzado. No, pero es malo, Hey, what's up with you, baby? So you back
on the block, huh? Hell yeah. You a real killer, huh? What he done that I ain't, huh? Stall him out, Hey, nigga. relax, man. Botafogo se teleportó. A baller's posse La bici about siempre to la run máquina up. Botafogo comió un poquito rápido. It's like ¿Dónde we ver? back them ballers against the wall, huh? Hey, CJ, strap up. Grove Street. I'll go get Smoke and some Grove boys. Dice que le va a decir a Smog y Okay, nunca get some regresa. cars, Es block re the turbio. road. The rest of y'all get here. Lo malo es que no tengo la metralleta, boludo, porque tengo que Take your interrogar a position. alguien a darme Come, eso. get some cover. Come Vamos a hacer on, esto. move. Sí, esperen. Ya, boludo, parece inmortal el chabón. Vamos a evitar que nos maten. Bitch, huh? Ah, le dije que estos coches son como inmortales. Look up. Hay que subir. No puedo subir, creo que eso le pasa a un Dale, loco, dale, dispará, se joda. Estúpido. Ay, no, ahora nos van a complicar la vida, amigo. Nos van a hacer terrible enredo. Me van a matar a todos. Behind us, CJ, behind us. No. Watch this, homie. Ahí viene más, ahí viene más. Oh, man. Ahí listo. Tanto para matar a un puto valla, boludo. Tanto demora. Son 3 guerreros con un puto valla, boludo. Man, I Me ain't estás never seen the jodiendo. ballers roll that deep No, before. son re lentos, Yeah, they boludo. heard Carl Johnson was running with his brother again. Yeah, for sure. Come on, let's get back to the party. Shit, man. Once Lowe got off the mic, then the party got started. Ok, vamos a guardar la partida. Vamos a guardar la partida y hacemos la misión del policía, que es cuando tenemos nuestra primera novia con CJ. Oh, good looking, homie. Man, I gotta get a couple pair of those. No, amigo, es que me acuerdo que en la PC había un youtuber que me podía grabar el coche, boludo. Ahora. Sí, ahora los coches son locos. Bueno, chicos, me despido acá. Suscríbanse y chao.